Lagi. Oke, strike on. Oke. Aduh. Oke, strike lagi on. Oke. Mantap tarikannya kon. Oke, strike on. Oke. Oke, strike on. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kon. Sekarang saya ada di spot lagi kon. Ini spotnya di pulau kon, namanya Pulau Tolonuo. Di sana, ini Pulau Tolonuo ini kan kampungnya ramai sekali kon, tapi kampungnya di sebelah sana kon. Tapi saya akan coba-coba mancing dari sini sampai di sana kon, di kampung kon. Pulau Tolonuo kon, Tolonuo Tobelo Maluku Utara kon. Untuk siap tackle yang saya pakai seperti biasa kon. Untuk jorannya cangkek 26 lip. Untuk relnya Shimano Sedona kon, 1000. B-nya P0,8 kon. Leadernya 18 lip. Nah, ini umpannya kon. Saya akan coba-coba main minnow 5 gram kon. Ini panjangnya 5 cm kon. Oke, kita langsung mulai coba lempar-lempar kon. Mudah-mudahan ada sambaran kon. Tapi ombaknya ini lumayan besar kon. Oke, kita langsung coba di sini lemparan pertama kan. Nanti kita mancingnya sampai di sana kon. Oke, lempar lagi. Tapi anginnya lumayan kencang juga ini, kon. Oke, kita geser lagi, kon. Pokoknya 2-3 kali lempar tidak ada sambaran, geser, kon. Oke, kita coba di sini lagi. Oke, lempar lagi. Oke, strike kon. Aduh, mocel kon. Wih, sudah dekat mocel kon. Oke, strike kon.
Oke. Strike perdana kan, ikan ketambah. Dia kan. Aduh. Hampir lepas dia kan. Oke, kita amankan kan. Oke, lempar lagi. Oke, strike lagi kawan. Oke. Oh, putus kawan. Woi, mocel. Bluefin kawan. Aduh. Woi. Woi, bengkang kawan. Triple hook tengahnya kawan, bengkang kawan. Aduh. Oke, lempar lagi. Oke, strike on. Oke. Angkat tambah kok. Dia kan. Oke, tamankan kon. Oke, lempar lagi. Oke, kita geser lagi kon. Oke, lempar lagi. Oke, lempar lagi. Oke, strike lagi kawan. Aduh, mocel kawan. Wih. Dihajar lagi, mocel kawan. Oke, coba lagi. Oke, strike kawan. Oke. Dan ketambah lagi nih kawan. Dan ketambah lagi kawan. Dia kan. Oke, tamankan lagi kan. Oke, lempar lagi.
Oke, kita geser lagi kawan. Oke, lempar lagi. Oke, strike lagi kawan. Oke. Kan ketambah lagi kawan. Pokoknya panen lagi ini kawan, ketambah. Dia kawan. Oke, tamankan kawan. Oke, lempar lagi. Strike kawan. Ini ikan kerap kodok kawan. Dia kawan. Oke, kita rilis kawan. Duh, airnya dia sudah dangkal sekali kawan. Oke, strike kawan. Aduh, saya kira strike kawan, padahal rumput. Airnya sudah dangkal sekali kawan. Oke, lempar lagi. Aduh. Oke. Strike lagi kawan. Oke. Mantap tarikannya kawan. Kan ketambah lagi kawan. Pokoknya panen kawan. Ini lumayan besar ketambahnya kawan. Pantas tarikannya maknyus kawan. Dia kawan. Oke, tamankan lagi kawan. Oke, lempar lagi. Oke, aduh. Dihajar lagi kawan, muncul. Oke, aduh. Aduh, 3 kali dihajar kawan. Ikannya baku rebut umpan kawan. Oke, lempar lagi. Oke, strike lagi kawan. Oke. Aduh, mocel kawan. Wih, ketambah lagi itu kan. Oke, dihajar lagi kawan. Oke. Aduh, mocel lagi kawan. Wih, rame ketambahnya kawan. Wih. Oke, coba lagi. Banyak ikan ketambahnya kawan.
Oke, strike kawan. Oke. Kita tambah lagi nih kawan. Akan ketambah lagi kawan. Pokoknya panen kawan, panen. Dia kawan. Oke, tamankan lagi kawan. Oke, lempar lagi. Oke, strike lagi. Aduh. Muncul kawan. Dihajar lagi kan, muncul. Oke, coba lagi. Oke, kita langsung geser saja kan. Oke, kita coba sini lagi kawan. Oke, strike kawan. Oke. Dan ketambah lagi kawan. Dia kawan. Oke, tamankan lagi kawan. Pokoknya panen kawan. Oke, lempar lagi. Oke kawan, karena cuacanya sudah mendung sekali kawan. Kayaknya mau hujan. Baru airnya juga sudah surut sekali kawan. Sudah dangkal kawan, lempar umpan sering nyangkut kawan. Mungkin mau hujan ini kawan. Baru airnya juga sudah mulai dangkal kawan. Lempar umpan sering nyangkut kawan. Dan dia hasilnya kawan. Nih lumayan kawan. Ikan ketambah semua kawan. Panen kawan, ikan ketambah. Oke, sekian dulu video mancing saya hari ini kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.